Адамашта юкъе машар беш а, дикаво дохьаш бола нах сийлахь лаьрхӀа ба массаза а. Дина оагӀорахьа дай Ӏаьдалах деза лаьрхӀа хӀама да из. Вай къам иман диллача хана денз бусалба ди чӀоагӀбеш, дина тоам беш дола къаман Ӏадатацара хийра ца доалаш хьадена даим. Из ба Дала вайна баь къахетам, эздий Ӏаламнах вайна юкъе бахкийтарца. Лаьтта дӀадувш ялату сага луш бола кхоачам санна, эшаме хӀама да ди кхайкабе дийша нах хилар. Цар шоай хозача хьехамца бусалба динагахьа хьанал-хьарам дар белгалду. Ӏаламнах хиллача хана чухь а аьнна дош ца хувцаш, таханарча денга вай къаман моаршон юкъе сийрдабаьккха дӀабахаб. Царех цаӀ хиннав Йоккхача Ачалкхера дукхача шерашка тхьамада хинна молла Евлой ИсмаӀала Ахьмад. Цо лайна хало хьоахаеш дега откъам хул. Деша ницкъ долаш да харцон тӀехьа цу набахте лайна бала. ХӀаьта цу мугӀарера наьха цӀераш адамашта юкъе яхийсалга тешал да, уж хьоахабеча наьха дегашка асар хилар. Цхьан саго санна, масса болча наха боккхача безамца дагалоац из. Моллас беш хинна хьехам, эздий масалаш даха дисад из вовзаш мел хиннача наьха дегашка. Мухьаммад фу саг вар аьлча, мажлисе хьавеча, дог гӀоздоалаш, кегийчар, боккхагӀчар, иштта саг вар, таьзет нийсвелча, наьха дог гӀоздоалаш. В 82-м году тха даь-веший саг елар, цига чу таьзет дӀахьош лаьттар ер. Де дезар ер, иштта хьона гетта хоза оалаш тха даь-вешийга. Хоза дӀадихьар цо таьзет, ворхӀ бийса дӀаяхьар. Тха даь доттагӀа вар ер. Тха воккхагӀа вешийна Къуръажи зӀамагӀа жайнаш хьийхар. Сол воккхагӀчун алапаш из дер цо, цун цӀи тиллар из вар. А со наг-наггахьа воагӀар укхаза Ӏа. Са из зӀамига ван дера, иштта ва эхь хеташ, Ӏа вай улица тӀа аравоагӀаш хилча, къамаьл дора аз. Цхьан дийнахьа аьлар цо сога: «Ахьмад, Дала кхоъ хила аьннад тхона, виъ ма хилла. Ший къахетам бергбац хьона», — аьнна. Элчано кхоъ хилла, виъ ма хилла, хьо виъ хуле, Дала къахетам бергбац хьона, ший шафаӀат дергдац хьона, аьннад, аьнна аьлар. Устазо аьннад хьона, Дала къоабал йойла, кхоъ хилла, виъ ма хилла, хьо виъ хуле, Дала къахетам бергбац хьона, Элчано шафаӀат дергдац хьона. ТӀаккха оаха Ӏади оалар укхунах. Ӏади яр аз, кхоъ малагӀа ва, виъ вар малагӀа ва, аьнна. Ховш хилла, хьайна ца ховр Ӏомадеш хилла, дикача хӀаман ладувгӀаш хилла. Кхоъ из ва хьона, виъ ва, хьайна хетарга, моттарга къамаьл деш хьо хуле, из ва хьона, Дала къахетам бергбац, Элчано шафаӀат дергдац хьона. ТӀаккха хӀанз тӀехьа тха зама дӀаяхача хӀама бӀаргагой, пайхамаро, عليه الصلاة والسلام: «كن عالما أو متعلما أو سامعا ولا تكن رابعا فتهلك», аьннад. Ӏалам саг хилла, ховш хилла яха маӀан да из, мутаӀалим Ӏомадеш хилла, самиӀ ладувгӀаш хилла. Виъ хьо хуле, хӀалак хургва хьо, пайхамара хьадис. Из хиннад цо сона доаршаш-доаршаш тхьаоалаш. Наьха мотт Ӏомабелла, наьха гӀулакх Ӏомаделла. Нахаца патахӀотташ мишта де еза, нахаца къамаьл мишта де деза. Иштта хьехам беш вар ер. ТӀаккха цхьан юкъа Аькхаюрта багӀаш хинна имамал даь саг ва ер. Цо оалар, ший имам цхьаннахьа ваха-ваха, ший цӀа валлалца имамал деш хилар со, оалар. Ковнакх-Хьажа яхаш саг хиннав Аькхаюрта ваьха. Из тхьамада волаш, ший имамал деш ха зама яьккхар оаха, аьле оалар цо, Мухьаммада. Из тайпа хьанна ва ховш саг вацар, оалар, цхьаболчар, дукхагӀчар, Ӏарбашха ва из, аьле оалар, аьнна аьлар. Ӏарбашха саг ва из, аьле оалар из, аьнна аьлар цо, Ковнакх-Хьажа. Цун дезал хӀанз да Троицке иштта ба виъ дезал иштта болаш ба цун. Цу Ковнакх-Хьажа. Иштта саг вар ер Мухьаммад, бакъдар аьлча. Нах шоайла къахетаме хилар деза лаьрхӀа да, йоах дийшача наха. Вай къам цу гӀулакха диза хилар хьагойт къаман исторес. Мехках даьхача хана, халача ханашкахь тух сискал декъаш, шоай дезалхочоа ца юа лоалахо бахача наьха хьал керттера лоаттадеш хиннад вай даьша-ноаноша. Евлой ИсмаӀала Мухьаммад ший хӀама кӀалдита наьха гӀулакха отташ хиннав. Хьалха наьха таронаш ницкъ йолча хана, белхий беча метте хьалхале лелае гӀерташ, ший тӀехьен масалца из гӀулакх гойташ хиннав из. Хьаьндар мара рузкъа дуатаргдолаш вацар из, хьаьндар мара хьадайтаргдолаш вацар ший дезалхошка. Харцахьа бахийтацар. Иштта дӀадаьхад тхо дика. Тхоначул чӀоагӀа наха новкъа воалар из. Из юкъе воацаш, зерат бийса йоалаяцар саго. ЦӀагӀа хургвий хьо, хургвий Ӏа де, аьле мара. ТӀаккха кӀаьнкаш цо хьийха, дукха кӀаьнкаш ба укх юрта, тхо тхоаш цо хьийха да, Къуръаш хьийха. Хоза Къуръаш хьехар. Евлой ИсмаӀала Мухьаммад ваьв 1901-ча шера. Цун хиннаб кхо воши, ши йиши. Оалаш ма хиллара, хургдола хьазилг бӀенара Ӏехад, Евлой ИсмаӀала Мухьмад зӀамига волча хана денз белгалхиннав хозача оамалах, гӀулакхах. Из де кхувш бола дезал дукхача наха дег чу бийша, нийсархошта юкъе дика цӀи йоаккхаш хиннаб. Ший дезалхо Мухьмадах Ӏалам саг ве аьнна нигат долаш дас Мочкъий-Юрта хьужаре дӀашлу, даьна лайнар цо кхоачашду. Хьужаре деш, дийша йисте ваьнна. Аьхки-Юрта дахар тхо, оалар тха дас, тӀаккха Аьхки-Юрта со хьалцӀавахача, шоай Аьхки-Юртара молла, воккха вар, оалар, шоай молла, уже метта уллаш, лелаш вацар, оалар, Аьхки-Юртара молла. ХӀанз цун цӀи хац сона, тха дас дийца дагадоагӀа сона из. ТӀаккха из Аьхки-Юртара молла цамогаш хинна, метта уллаш цо хьатӀавийха, дешар проверить дир са, оалар. Мухьмад, хӀанз Ӏа молла де мегаргда хьона. 24 шу даьннадац са, оалар тха дас. Ӏа молла де мегаргда хьона. Хьа дешар дика да хьа, дийша ваьннар морггу хьо. ХӀаьта, оалар тха дас, ший леча наькъа. Аз ма лаьккха ха, оалар, бусалба дешар дешаш, Ӏомадеш, постоянно тха даь вообще къамаьл да а дацар, дунен къамаьл дацар тха дас, бусалба, Къуръан иштта йоах, Дала иштта йоах, пайхамар иштта йоах мара, кхы къамаьл дар тха даь. ТӀаккха из ший кӀаьлача, 24 шу даьннадацар са, оалар, молла де мегаргда хьона аьнна, ше дӀатӀавийхача хана цу моллас. ХӀаьта, оалар тха дас, 63 шу даьннад са, оалар, хӀанз, из последний цамогаш хул ха яр из. ХӀаьта дийша ваьнна вац со, аьле. Цхьабакъда, ший хана зӀамига хилар бахьан долаш, Евлой Мухьмада лов кхыча воккхагӀа волча саго имамал дар. Из декхар хьатӀаэцац. Денал визза волаш, курал цун дегӀа яла ца хиларах шеко ютац цу дешаша. Ӏаламнах цунца гаргало лелаяра кхы а совбувлаш, ханна из зӀамига волашехь дикан тӀа шоаш болхаш из вугаш хиннав цар. Нахаца дӀабувца мотт болаш, лерхӀаме хиннад цо оалаш дола дош. ХӀанз тхоцига саг хьачуваьлча, дӀакхайде Къуръан хьаийце, Дала иштта йоах, пайхамара иштта йоах, Къуръан тӀа иштта латт мара, кхы дунен къамаьл дар тха даь. ДӀавехаш, мовлат деша вехаш, саг валча дӀавехаш, дӀахьакхашта воалаш, иштта из дар сона, оалар цу моллас. Воккха молла вар, оалар из. Цу молла дӀахьакхашта ваьккхар со, оалар. Со 24 шу даьлча денз цар молла деш хьавенав со, оалар тха дас. Даь-наьна бехк лорабар, царга хьажар, цар сий дар бусалба дино геттара деза лаьрхӀад. Дунен чухь, къематден чухь из гӀулакх бусалба дингахьа мишта хьехаду, малагӀа моттигаш белгалдоах, каст-каста мажлисе вӀашагӀкхийттача хьоахадеш хиннав Евлой ИсмаӀала Мухьмад. Дунен къамаьлах хийра волаш, динах долча хӀамах гаргагӀа хиннаб цо лелабаь никъ. Цо беш хинна хьехам боккхача безамца ладувгӀаш хиннад гулбеннараш. Дезал даь-нанеи деций хьона, да укхаза а оттаве, нана укхаза а, юкъе дезал дӀаоттабергба аьнна. ДӀаоттабеш, ламаз хӀана динзар оаш, марха хӀана кхабанзар оаш, Къуръан хӀана дешанзар оаш, Ӏомма яздарий шоана. Цар тхона тхоай дас-нанас хьалхийха даларе, цар де аьнна даларе, да-нана а дац аьнна, олаш къонахчо, олаш езагой. Тхона хьаъ аьнна дац, тхона ха а хацар, тхоаш акхар аьннадар дергдар оаш. Оаха ма аьннадарий шуга? Ламаз де, марха кхаба, Къуръан деша ма аьннадарий шуга? ХӀаьта аьннача хьал Ӏалбийтеха, сеттадаьккха, оаш хӀана теха моттиг йий тхо аьнна, иштта бехке дергда ма яхар даь-нанеи дезало. Дезала ламаз-марха дизза кхоачашдеш, шоайла барт болаш, дас беш хинна хьехам хьаийца хилар тешал да из. Шоай даь ларах дӀабаха гӀерт уж. ЙоӀах белгалдаьккхар, мел хоза хьехам тӀалоаттабора дас. Ха дӀа мел йода шоай да дукхагӀа шоашта эшаш хилар. Иштта ший дезала, юртахошта а масал лоаттадеш дӀавахав из. Ӏаламнаха хьаяхачох, из тоъаргда, саг дуненах а, къематденах а даькъала хул, цу наькъа тӀехьа водаш хилча. Бусалба ди чӀоагӀа лелабеш вар. Бусалба дин мара кхы цхьаккха вайнаьха леладеш долча къамаьлах къамаьл хилацар цун. Тхона а, массарашта а Къуръаш Ӏомадеш а, бусалба ди Ӏомабеш а, бусалба ди хьалхабоахаш а, укх юртара дукха бераш дар тхоцига цу Къуръан хьехаш, хьаухаш, каникулах чухийцаш, тхоцига Ӏеш а бар цхьабараш чу ца болхаш. ТӀаккха уж бусалба ди уж хьехаш хилча, ше из хьалха леламаш байтаре бусалба ди а, паргӀато мичара вайна хьалха, хӀанз мо паргӀато яцар. Тхога Ӏа хьехалаш царна аьле, шортига тхоца уж бераш даттате, дӀаваьле дӀаводар. Оаха царна Ӏа хьехар. Дукха дийша йисте баьнна, дӀагаьна баьнна, хӀанз дукха нах мурдаш даь ба укх юкъе, укх тха Ачалкхера. Ӏа де хьеха, тха дас хьеха. Тхона а из бусалба ди хьехар. Масса волаш вола саг чӀоагӀа дуненахь, цун миссел из юхь еш саг хилацар, дукха хана денз царна пхьанаш юкъе болаш бола нах, тха дада юкъе вахача, пхьа бите цигачара чувоагӀар. Иштта нах лоархӀаш, мархий бутт, хӀанз санна иштта дийша нах ба мича бар цу хана. Мархий бетта Мухьмад юкъе ца хилча, бийса езац тхона яхаш, иштта мархий бетта бийсаш къувсаш, иштта наха везаш, вовзаш а, бусалба ди лелабеш а, тхога а хоза массанешка дийшийта, хоза тхо дезалашка, тхо ийс дезалхо вар, тхога Къуръан дешийта, хоза тхона ламаз Ӏомадаь, тхона дика хӀама даь дӀавахар из тха да. Наха чӀоагӀа веза, тхона санна наха везар из. Эггара чӀоагӀа цо тхона тӀалоаттабеш хиннар ламаз дар, Къуръан дар, нахаца дика хила оалар, нахаца тарле оалар, эхь-эздел, вайнаьха гӀулакх, советски дешар деша оалар, дийша ца дийшар а пайдана вац оалар укх заман, деша деза аьле, из а дешийтар, Къуръан дешийтар. Шаккха а дешийташ, из тхона нийсача наькъа доахар тхо цо. Нийса тхона чӀоагӀа дика хӀама даь вахар из тха да, хӀана аьлча бусалба ди яхар бегаш бац, из тхона бусалба ди хьийха, нахана а, тхона а, шийна тӀехьа из дукха дика хӀама даь дӀавахар из тха да. Ӏаьржа ди яха дешаш хьахезача, боккхийча наха кӀоарга сурт отташ дагалоац сийна Сибре. 1944-гӀча шера мехках даьккха хиннад вай къам. ФусамагӀа, боахамагӀа беха хиннабале а, деналах, эзделах беха бац. Йицъяь яц даьхе, дина гӀулакхаш ледар леладаьдац. Хало тӀаена гӀалгӀай къам кхы а дукхагӀа шел кхоттабеннаб, Даьла кхеллилга дика кхетташ. Хала ханаш хиннай уж дийшача наха. Советий Ӏаьдало Ӏоткъам беш хиннаб ди боаржабеча наха. Иштта бусалба дешар дийшача наха а харцон низ доацар тӀакхолл. Сибрех дахийтар хьоахадора цар, Сибрех тхо долхача хана тха кӀаьнки йиӀиги хиннад, тха йиӀиг елар тха из йиӀиг, пхи шу даьлча тӀехьа Сибрех дахача еннай из йиӀиг. Из йолаш яц. Тха да лаьца воаллаш хиннав, тха нана балха ихай, тха даь-воша балха хиннав, тха даь-вошас новкъостал даь децаре оалар тха нанас, хӀаьта Сибрех долча хана, тха чӀоагӀа во положени хургьяр оалар, тхона даь-вошас чӀоагӀа новкъостал дора оалар. Дика вар со оалар маьр-воша чӀоагӀа тха нанас. ХӀаьта цо яха дагадоагӀа сона, хьачубаьхкачарца цо иштта дувцаш, Сибрех долаш а хьа кӀал метташ дехкаш зикар дора оаха, цо яха дагадоагӀа сона, дӀахазар кхераш, наӀара корагӀий юрагӀаш эхкаш, лаьтта из деш. Зикар дитацар оаха, бусалба ди битанзар оаха яхаш, цо яха дагадоагӀа сона. Хьужаре вагӀар со, дар тхо оалар, хьужаре деша дагӀаш дар тхо оалар. Гонахьа го баь, НКВД хьаэтта, лийца дӀадехкар тхо оалар, 25 саг вар тхо оалар. 25 саг вар тхо оалар, тха дас дӀавугаш. Тхоца нохчий бар оалар, гӀалгӀай бар оалар, дукха дар тхо оалар. Дукха бар цо цу хана цӀераш йоахаш, бувцаш, ЦӀолой, Арчако, дукха моллаш баьхкаб цунна. ХӀанз тха да дийна волча хана, дагадоагӀа сона, тхоцига иха, дукха дийша нах ихаб тхоцига, Ахлой Ӏусман ухар тхоцига, Эки Ӏумар Мухьмад тхоай цӀена волаш санна вар тха. Из ПхьогӀой вар, из мала яхаш вар, хӀанз дагавоагӀац сона цун цӀи. Абуйст молла, дукха моллаш, дукха дийша нах чулаьттар тха цӀагӀа. Тха даьгара Овшанаькъан Жабраил яхаш вар. Тха да волча ухаш, тха даьца постоянно къамаьл деш вар. ЧӀоагӀа нахаца иштта Ӏимерза вар са да. ТӀаккха цигачара лаьца дӀадигар тхо оалар тхо. ХӀанз из единственный, из дагадоагӀа сона тхоай дас яха. Из НКВД хьаэтта гонахьа го баь, тхоаш дӀадугаш, тхоаш мишта дуг хацар тхона оалар, топаш тоха дуг яхаш. Иштта къамаьл дар тхога оалар хьадер. Ну, Ӏаьдала йоазув язде ховш хиннав, кхы цига цхьа кераста ховш хиннавац йоазув язде, е деша кераста Ӏаьдалах. ХӀама ховш хиннавац цунах. Хала да бос бехк Ӏотӏабалар, сий дола къонахий синай со йийха яц. Евлой Мухьмада воӀо хьоаха ма дарра, ше мел йоккха бусалба динах валар совнагӀа, кхыдола метташ ховш хиннавац. А тха нана гӀазкхий мотт дика ховш яр, шаьра ховш яр, цо гӀазкхий дош аьлча, тха нана еллора. Цо яхачоа, цо харцахьа ма аьллинге. Ну, тха да кераста деша дийша вацар, ше мел йоккха, 7 шу даьннадар со, 7 шу даланза вар со оалар тха дас, бусалба дешар со дӀачулуча хана деша. Мочкъий-Юрта со деша дӀачулуча хана 7 шу даланза вар со оалар. Цу хана денз бусалба дешар хьадеша хьавенав тха да. Цу чу жайнаш, Къуръаш хьийхаш, цу чу хьийха хьийхар аз оалар. Жайнаш дар тхога оалар, лечкъа деш, цу чу волча хана цо леладаь жайнаш, хӀанз а тӀехьа тха цӀагӀа долаш да къаьнара жайнаш, цо набахта леладаь жайнаш. Дийшача наха хьаяхачох, массайола халон тӀехьа атто йоах. 1953-гӀча шера Сталин кхелхачул тӀехьагӀа харцо йийхай дегозале кхаьчай дукхача адамашка. Евлой ИсмаӀала Мухьмад 25 шу даккха набахте чувелла хиннав. Пхи шера набахте тӀакхаччал тӀехьагӀа Амнисти юкъе ваха мукъаваьннав из. Цигара мукъабовл сийдола къонахий. Дукха ха ялалехь хоза кхаъ кхоач даькъасте бола вай къаман нах. Царна хинна дегавозале са яь варгвоацаш чӀоагӀа хиннад. Тха да цӀавеча, тха даь-вошас, тха да лаьца ма хиннавий, тха да тхоца мича хиннав Сибре долча хана. Топаш техай царна, расстреляй царна, бац уж аьнна, тха дас, тха даь-вошас таьзет дилла хиннад тха даьна. ТӀаккха из таьзет диллачул тӀехьагӀа, 7 шу даьнначул тӀехьагӀа, акхарга а яхад, Сибре бахараш боабаьб, байнаб, дӀабаьннаб. Цхьа шу даьккхад тха дас тхох хьа ца кхеташ. Цул тӀехьагӀа тхох хьа а кхийтта. Хала даьхкар тхо, оалар, цӀа а хала даьхкар тхо, оалар, Ӏодолхача хана цхьа хӀама хьа ца эцаш Ӏодахийтар тхо, оалар, Сибрех. Тхо цӀадаьхкача хана тхо Назране даьхад, тӀаккха Назранера тха даь-воша, укхаза Ачалкхе йолай бах, йолай болаш дӀахьоргда вай, цига дахаргда вай аьнна. Цул тӀехьагӀа Назранера укхаза хьадаьхкад, укхаза хьадаьхкачул тӀехьагӀа Ачалкхе укхаза далар са да а, нана а. Ну, тхо-м дешаш, балха Грозне хиннад, тха да-нана укхаза даьхад. Дийшача нахаца гаргало лелаеш хилар доккха ниӀмат да. Йоккхача Ачалкхе рузбан маьждига имам волча Ӏийсас дийцар, Мухьмад фу саг вар, мел наха эшаш вар. Цо деча маслахьатах юртахой барт баьхке, хала хетараш дӀадаьнна моттигаш хинналга а. Нах тоабаьча сага мел маьлахь долаш да а белгалдир цо. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Со Йоккхача Ачалкхера имам ва аьнна акхар хьахержа ГӀовгӀаннаькъан Ӏийса ва, Яхьей воӀ. ИсмаӀали Мухьмад яхаш цхьа беркате саг хиннав юртара йолай. ИсмаӀали Мухьмад дийша волаш, дукха наха пайда хьа а баьнна. Иштта, дий хьона, шариӀатехь долаш дола хьукмаш, тӀарикъатехь дола болх бовза-бовзаш. Мажлисе дӀавахачул тӀехьагӀа шийгара, дий хьона, из мажлис хоза тоалуш, из хьавеначул тӀехьагӀа чӀоагӀа, дий хьона, цу зерате, мажлисе болча наха чӀоагӀа сакъердам хулаш, иштта беркате саг вар ИсмаӀали Мухьмад. ТӀаккха цунах дувцам дукха хӀамаш дар, валла дийца варгвоацаш. ХӀана аьлча, тӀаккха цунца лийнна нах а, цунца цхьан мажлисе вӀашагӀбетта нах а ба укх юрта, хӀанз болаш ба уж. Цар а цунах лаьца кхы дӀахо Дала аьнна дале кхы къамаьл дергда. ТӀаккха уж мо бола нах, дий хьона, беркате нах вай бицбалийта йиш яц, массаза хьоахабе беза. ТӀаккха вайга массаза хьаяхаш дош ма дий, вайна цунах беркат хьа а доалаш, шоай дика нах бувцалуш, нагахьа санна дика нах оаш бувце, царех беркат хьадаргда шоана. Во нах ма бувцалуш, дий хьона, во нах оаш бувце, доакъазло кхоачаргья шуга яхаш, цудухьа, дий хьона, бусалба наха юкъе маслахьат дар эггара доккха долча, маьл хургболча хӀамах хӀама да, декхар долча декхарах да, иштта, дий хьона, царех саг хиннав ер Мухьмад, ИсмаӀали воӀ Мухьмад, дукха, дий хьона, маслахьаташ даь, дукха ер Мухьмад бахьан долаш, дий хьона, дукха, дий хьона, моттигаш, дий хьона, валла, дий хьона, метта боагӀа боацаш нах а, ийгӀа нах ма хулий, цу хӀаманца а, кхы дукха хӀамашца а шийгара пайда хьа а баьнна, дукха беркат хьадаьнна саг хиннав. Ший цӀилла хинна шийца лийнна саг дӀаваьлча дега хала хул. Дукха ха я Ачалкхера Мухьмад молла дунен чура дӀакъаьста. Даим вежарий санна хиннача Саутнаькъан Лом-Ӏаьла хьоахадар шоаш лаьца хинна гаргало бусалба дина тӀагӀолла хинналга. Цун вахаргахьа нийсденна хӀама хьоахадар цо. Наха везар, Далла веза оалаш ма хиллара, адамашта дукха везаш саг хиннав из. ГӀулакх доаллаш а, укх дина, дий хьона, балха чӀоагӀа вахаш вар. ТӀаккха укхар воша вар Хьусайн яхаш. Дала гешт долда царех. Цхьан дийнахьа, дий хьона, из Хьусайни ери ши воша ӀовоагӀаш, укхунна, дий хьона, каьхаташ яздаь, ер чувеллийта саг духьал воагӀар йоахар. Из да-кх бусалба дина гӀулакх кхет сона цох. Духьал воагӀаш, укхо ший вешийга аьлар йоахар Хьусайна: «ХӀа, ИсмаӀали воӀ, хӀанз ховргда-кх, дий хьона, хьо фу бусалба саг ва», — аьнна. «Фу хьажий мурд ва ховргда-кх хӀанз», — аьнна. О, моастагӀа ма вий хьона духьал хьалтӀавоагӀар. ӀотӀакхоаче, иштта хьа мара велла, Даьла духьа, Даьла Элчан духьа, сай устаза духьа со къинтӀера ваьннав хьона, аьлар йоахар. Ше чувеллийтачоа. Иштта хоза гӀулакхаш доахкар укхарех. 61 году, 6 шу даьннача хана, укхунца Къуръан дийша ва со. 62 году школе вахав со. Цу хана из лаьца волаш 6 шу яьккха, цӀа а вена, укх тӀарикъа хьалцӀадаьхкача тӀаккха укх юрта тхьамада волаш, берашта хоза хьеха-хьехаш, Къуръан хӀама, жай хӀама хьеха-хьехаш, иштта хоза гӀулакх долаш, дий хьона, укх динца ваша-вашаш, дӀавахар-кх из Мухьмад, дий хьона, сога хаьттача, из да-кх сона бӀаргадайнар. Дукхача наха зийна белгалдоаккхаш хӀама да цӀагӀа боккхий нах бола дезал оамалах белгала хилар. ХӀаьта цӀагӀа уж беце а, шоаш тӀехьа нийсбаларах доаккхал деш. Царгара дукха хӀама хьаэц цхьацца болча лоалахо бахача наха а. Йовлой дезала лоалахочо хьоахадар ший вахара наькъа сий дола къоаночи бе хьехам. Йовлой ИсмаӀала Мухьмад зираг мо саг хиннав. ВӀашехе карт мара юкъе йоацаш, вӀашехе даьхад тхо, цӀадаьхкача хана хьа. ЧӀоагӀа устаз къамаьл дий, цул чӀоагӀа деш саг вацар. Массахана дий хьона балхара чувоагӀаш, ӀовоагӀаш, как раз наӀарга вагӀаш хулар хьаараваьле. ЧӀоагӀа хьехам бора тхона цо. Ламаз де оалар, марха кхаба оалар, ламаз чӀоагӀа цӀена хӀама я шоана, кегий нах ламаз деш хила беза оалар, даиман цхьа хьалхадоаккхар цо. Дала дукха хӀама цунгара хӀама ийцар оаха. ХӀанз мо корта хинна баларе, хӀанз ховр хайна даларе, цхьан кхы а дукха эцаш йолаш дар. ЧӀоагӀа кегийча наха хьехам бора, болхлочарна, боагӀачарна, сатийна хилалаш, сабаре хилалаш, шоашка яхар деш цӀагӀарча дас-наьнага ладувгӀаш хилалаш. Даиман из хьехам бора цо. Даиман из хьехам беш вар из. Но из волча хана чӀоагӀа паргӀата дар тха гӀулакх, хьехам бе саг вар, хьаала саг вар. Из дӀаваьлча, да-нана доацаш дисача санна, иззал чӀоагӀа ма хилар тха гӀулакх. Мухьмад дий хьона, укх юхе ваха со гаьна воацаш. 62-м году цӀадаьхкад, цу хана денз сона вовзаш, укх юхе вӀаши бӀаргагуш, гӀудаш воагӀаш дий хьона. Дика мо хиннача мешке, массанахьа хьалхе лелаеш, тхьамада волаш, моттиг лелаеш саг вар ер. Ер дий хьона, тхьовра ер дийна волча хана, вай дий хьона саг дӀаваьнначул тӀехьагӀа мара бокъонца цун чам, цун цену не знаем дий хьона, хац вайна дий хьона цун мах. Саг дӀа ма яьннинге дий хьона, сразу, делахь, ма чӀоагӀа дика саг вар из дий хьона, дика саг вар из дий хьона, вицвалийта йиш йолаш саг вацар. Дика дий хьона, масала хьадоалар цунгара, дика дий хьона, беркат хьадоалар юрта бахача наха. Во хилча, дика хилча, наха юкъе вахаш мешке, дов долаш, шов долаш, гӀар йолаш моттигаш ма нийслой. Цу мо мешке дий хьона, спокойно дий хьона, Мухьмад дий хьона, из де аьле, из дӀавахийташ дий хьона, из моттиг хьахулаш вар. Дош отташ вар, дика къонах вар, бусалба ди болаш вар. ХьаьрнегӀ дусаргдола дуне да ер. Ажал маца йоагӀаргья цӀаккха сага хайта йоаца къайле я. Боккхийча наха дийна болча хана царгара хӀама хьаэца хьажа деза вай. Мухьмад-Несса дийцар къоаночун оамал. Укх цӀен нус я со, воккхагӀа волча воӀагара ер. Со акхар гийна 77-м году. Цу хана да-да, бакъдар аьлча, ераш укх чу бахаш бар. Вай наха веза а везаш, наха вовза а вовзаш, массане лоархӀа а лоархӀаш вар да-да. Лоалахошта а лоархӀаш, тайпанашта наха а лоархӀаш, бакъдар аьлча. Сага вас яь вацар да-да. Сага халахета дош аьнна вацар. Постоянно хьехар дора цо масса, берашта а, воккхачоа а, зӀамигачоа а барт хилийта гӀерташ оамал яр цун. Ца ховр хьа а хьехар, Ӏа хаьттача ответ дала а ховр, наха хьалхадаккха а ховр. Бакъдар аьлча, воккха саг дика воккха саг вар. Со акхар коа йоагӀача хана нана енна, да венна яр. Из даь-нанеи со укх кхаьча хьачуяьннача дийнахьа денз сай даьи наьнеи когаметта соца дика хинна нах бар. Масса йолча несарашца а хилар из дика. Да-да дийна волча, бакъдар аьлча, каст-каста даь-цӀа иштта цо ийца водар из. Цу хана хӀанз санна дӀаваха-хьаваха иштта атта дацар. Это бетта цӀа санна постоянно со ийца дӀавахе. Диканта монта цунца юдаш чӀоагӀа доккхал дора аз, санна аьлча. ДӀа мел кхаьчача наха лоархӀаш, сий деш, аз Ӏийса чӀоагӀа дукха хӀама хьаийцад цунгара. Со ена последний 4 шу даьккхар цо, со царна. Сона массанена из мел волчоа везаш вар из. Массанена накъавоалаш вар, хӀанз цу хана бӀарга хӀама гуш вацар, иштта вар аьнна доацаш. Даьла денна машен латтар цун наӀара. ДӀакхоллаш, валла, зераташка, вешта, из дӀа мел вахача метте, кӀал из со вовзаш моттиг йолаш, дӀа, валла, цхьан моттиг яцар. Вайна хьехам тӀалоаттабе боккхий нах ца хилча, гурахьа гаьнаш тӀара гаьнаш санна дӀакъастаргда дегӀацара хоза гӀулакхаш. Цар хьаллоаттаду вай вахара хьал, къулбу санна белгалбу нийса никъ. Йоккхача Ачалкхера Йовлой Мухьмада хьехам цунга ладийгӀача наьха дегашка динцаре безам совбаьннаб. ХӀанз хийла тхай дас укх наӀара тӀа витар со цу хана, хӀанз мо иштта машенаш яцар, дӀаваха, хьаваха. Цхьа мотоцикл яр тха коа, вале Ӏа а вахе дий хьона, ше ва мукъа воацача хана Мухьмад зерате дӀавугга Ӏа чу а воалавергва Ӏа, аьле. ТӀаккха хийла хӀанз укхаза бийсанна юха а ваха Ӏа чу воалавеш, со зӀамига вар, бакъдар аьлча, цу хана зерате директоре лелаш вацар. Цудухьа коа наӀарга Ӏа из Ӏоваьккхача, хьо из хьачувоалаве верча, бӀарга са да даьнна вар цу хана вообще хӀама бӀарга ца гуш. Хьо из хьачувоалаве верча, цхьаккха дича хьачувоалавайтацар. Дала дукха воахалва хьо, Дала лаьтта мел болаш ва, ловца баьккхе хьона, се дӀачувохалургва са, аьле, шортта дӀахьачувоагӀар. ТӀаккха хӀанз дукха боккхагӀчар дувцаш, хӀанз акхар цун зерате зикаре лелачар дийцар, из дага бӀаргавайна, дика из дагавоагӀар ва со, хийла таьзет долаш, из нийсволча мажлис йолаш, вешта зерат бийса йолаш, оршот бийса яле, ер бийса яле. Даже хӀанз цига хьавӀашагӀ мел кхийттар долча адамо ИсмаӀалий Мухьаммад вий цига аьле дий, хӀанз из мажлиса том болаш, цунах, цо беш бола том беш атта хӀанз сона дагадоагӀа, цу хана саг вацар. Массане чам болаш, муъам болаш, зикар оалаш, тӀаккха моллагӀа маслахьат де аьнна наха юкъе вахача хӀанз дукхаза дий хьона хийла. Тха да чувеча цо дийца дагадоагӀа сона, Даьла къинхьа хӀанз цу Мухьаммада аьнна, из шу-кхо дош бахьан долаш дий хьона, из метта, из барт ма хилар цига дий хьона. Хийла саг йодаьча меттиге хьалха дукха ма дарий вай из йодар, цига нийсбелча дий хьона, вешта хетаргахьа берригаш мохк дӀатӀабихьача хургдоацаш дола гӀулакх хиле, барт бе, цу Мухьаммада юхь е, хийла дукха нахара юхадерзад тхо аьле, иззал наха юхь еш, наьха чам болаш, наха дукха везаш, дийша а волаш, сона дагадоагӀаш хана укх юртал тхьамада, дика саг вар-кх Мухьаммад. Массанена а веза а везаш, чам болаш, хийла зерате нийсвелча кхалнаха тӀехьа дукхачар, Мухьаммад вий цига, ИсмаӀалий Мухьаммад вий цига аьле, хийла дий хьона из хоатта-хоатташ, иззал наха везаш, дика саг вар ер дий хьона. Дегӏа могашале эшаялча хала да, лазар бе-бе да. Ӏаламнаха хьаяхачох, бӀарга са дайна кхо ди даьккхача, сага къематдийнахьа доккха Даьла дикан кхоач. Йола ИсмаӀала Мухьаммад тӀехьара ше даьккха ши шу хӀама бӀарга ца гуш вагӀаш, дезал дика хьежаб даька. БӀарга ца дайна ше виса хинна вале а, дезала хьехам тӀалоаттабеш, Даьла хьоахавеш хиннав из. Ше бахьан долаш наха хало хилар чӀоагӀа дагадоалаш хиннав из. Къуръан дешаш вагӀаш а, мархий бутт бар, мархий бетта тха ший воша волча коа Ӏочу а вахе, юкъе карт йоацаш да тха цӀенош, веший, тха даь-веший тха. Цига Ӏовахе, цу коа Къуръан дешаш вагӀаш. Тха наьнага аьннад цо, Къуръан дахьаш хьачувенав, хӀама бӀарга ца гуш висав ер. Къуръан дахьаш хьачувенав, хьачувеча тха наьнага аьннад, Даьра ПаьтӀамата аьннад, хӀама бӀаргагуц сона аьннад, Ӏа сона мотт Ӏонийсбора, сай метта Ӏовужаргвар со аьннад, кӀезига салаӀа аз ца деше, Къуръан дӀаэца аьнна, Умайга Къуръан дӀа а денна, хьачувенав ер, хьачувеча, Умаз аьннад тӀаккха, марха дехкац Ӏа аьннад, мархий бутт бар из. Марха дехкац Ӏа аьннад, Къуръан дешаш вагӀа хьо, низ бу Ӏа чӀоагӀа аьннад, кӀезига салаӀа хьагӀаттача дикагӀа хургва хьо аьннад. Тха нанна хайнадац из фуд. ТӀаккха салаӀа, малхбуза ламаз ха йодаш латтар йоах тха нанас. Уй, малхбуза ламаз ха йохийташ ма уллий ер-м аьнна, со дӀачухача, ай, хьагӀатта малхбуза ламаз ха хиннай хьона аьнна, аз аьлча, аьлар: ай, хьа хӀана аьннадац Ӏа сога? Сона хӀама бӀарга мишта гу аьнна, аьлар, аьлар нанас. Ой, мишта хӀама бӀаргагуц, фу дувц Ӏа, аьлар аз, аьлар тха нанас. Ай, гац сона хӀама бӀарга, вообще сердал дӀаяьннай са бӀарга, аьнна. ТӀаккха тийшар со йоах, хайра сона йоах тха нанас, тӀаккха цига ламаз эста, цига ламаз даь иззача, Буро тӀа больнице вига. Оаха больнице вигача, цигача гучадаьлар цунна сахар. БӀаргашта оаха больнице вигача, укхун бесполезно я аьлар цар операци йича, укхун зрение восстановить дергдац аьлар, укхун сахар даьр, сахаро бӀаргаш доадаьд укхун. Цига цар маьхий, молхаш из даь. ЦӀавоалавир, ши шу даьккхар тха дас хӀама бӀарга ца гуш вагӀаш. Леча хана сердал хилар мара кхы хӀама гац сона, оалар тха дас, бӀарга. Буро тӀа больнице вар из. Цкъа ший да волаш бола баге ше хьакхийттача минута из Даьла цӀи еш. ТӀаккха из араваьккхача хана, араваккха со, цӀавига со, аьлар. Больнице да, араваккха со, цӀавига со, аьлар. ТӀаккха оаха цу чура хьаараваьккхача хана, соца баьхка тха даь-веший къонгаш бар. Ломе вар хьона вай. Цо аьлар, цунна ӀотӀавахача цо, цунга ладувгӀаш вар, астагӀфируллахӀ, аьлар, шийна Ясин дешаш ва-кх ер, аьлар. Из цу больницера араваьккхача хана. Цигара ара а ваьккха, цӀадоагӀаш хьал даьхача дукха тӀакхаьчача, мичахьа кхаьчад вай хӀанз, аьннад цо. ХӀанз дӀакхаьчад вай, иштта даьхача дукха, аьнна, аьлча, Далла хоастам ба, аьлар йоах. Кхы хӀама цо оалаш, ший хӀамаш еш, ше хьачуваллашехь, хӀанз мичахьа да вай, хӀанз цӀагӀа хьачудаьннад вай. Доккха са даьккхар, аьлар, дӀакхайда Къуръан хьаэца хӀанз тха веннав тха из воша. Цо аз Ясин деш аьнна, из дежехь, са дӀадахар цунна, аьлар. Иштта валар тха да. 1998-ча шера халача лазарах дӀавахав сий долаш Дала шийна енна ха яьккха йоккха Ачалкхера Йовлой ИсмаӀал Мухьмад-молла. Дала цу мушнех цӀераш йиц ца луш дахалда вай.